Yang ni pơpĭ pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 2, mơ̆ng glông 1 truh pơ 12. Lơm tơkeng kơ Yêsu Khua ƀơi Betlehem amăng čar Yuđa, kơplah rơnŭk Hêrôđê ngă pơtao, anai hmâo ƀing pơjâo mơ̆ng gah ngŏ truh pơ Yêrusalem, hăng tơña: Pơtao ƀing Yuđa yơh phrâo tơkeng, pơpă ñu lĕ? Gơmơi ƀuh laih boh pơtŭ ñu gah ngŏ, hơnŭn gơmơi rai kơkuh kơ ñu. Hmư̆ anŭn, pơtao Hêrôđê hăng abih Yêrusalem jing hual kơthual hrŏm. Ñu pơtôm pơƀut abih ƀing pô hơduah prŏng tŏm ƀing nai mă mơ̆ng ană plơi pla, tơña ƀing gơñu: Pơpă tơkeng kơ Pô Kristô lĕ? Gơñu laĭ glaĭ: Ƀơi Betlehem, čar Yuđa, yua kơ pô ba hiăp Adai čih laih tui anai: Hăng ih, ơ kơđông Betlehem lŏn Yuđa, sĭt ih ƀu anet hloh ôh amăng dŭm khul Yuđa. Kơyuadah hmâo pô khua tơbiă mơ̆ng ih, ñu amra kiaŏ wai phung ană Israel khul Kâo. Hêrôđê dŏp iâu ƀing pơjâo, tơña hơbĭn boh pơtŭ anŭn pơƀuh kơ gơñu. Laih anŭn pơđar gơñu nao pơ Betlehem hăng laĭ: Nao bĕ gih, tơña tong ten boh tơhnal kơ mơmuai anŭn. Laih gih ƀuh ñu, pơthâo brơi bĕ kơ kâo, đah mơ̆ kâo nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Lơm ơi pơtao laĭ tui anŭn, gơñu nao mơtam. Anai boh pơtŭ gơñu ƀuh laih gah ngŏ đuaĭ hlâo kơ gơñu, tơl gơ̆ dŏ ƀơi anih hmâo mơmuai. Ƀuh pơtŭ, gơñu tlao hơ̆k kơdơ̆k biă mă. Gơñu mŭt amăng sang, ƀuh mơmuai tŏm Maria amĭ ñu. Gơñu bon trŭn kơkuh kơ ñu. Laih anŭn gơñu pŏk hĭ hip pơyơr kơ ñu mah, čai ƀâo, jrao. Laih anŭn, amăng tơlơi rơpơi, yang hiam pơtă kơ gơñu anăm glaĭ pơ Hêrôđê ôh. Hơnŭn gơñu rŏk jơlan pơkŏn glaĭ pơ čar gơñu pô. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua Adai pơƀuh pơrơđah. Amăng tơlơi pơhiăp phŭn ñu Hilas sang Latin lĕ Epiphania. Amăng tơlơi Yuan anŭn lĕ hiển linh. Či lĕ Yang Adai pơƀuh pơrơđah. Khua Adai pơƀuh pơrơđah kơ ƀing mơnuih djŏp čar. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing Israel đôč ôh, kar hăng ƀing Israel ñu juăt pơmĭn tui anŭn. Samơ̆ amăng bruă anai, pơƀuh rơđah rơđông, Khua Yang Adai pơƀuh pơrơđah kơ ană čar kơwar, pơƀuh amăng tlâo čô. Amăng tơlơi Jrai ta lĕ tlâo čô pơjâo. Ta thâo laih amăng Jrai ta hmâo pơjâo hiam hăng pơjâo sat, pơjâo ƀlŏr hăng pơjâo sĭt. Ƀing pô hlơi thâo amăng bruă anai anŭn, anŭn yơh Jrai ta lĕ pơjâo mơ̆n. Pơjâo tia, thâo tia anŭn, thâo thŏng, tơgă anai dih, lĕ pơjâo tia. Ƀing pô thâo tŭl jing, lĕ pơjâo jing. Ƀing pô thâo kah hăng anŏ gum djru brơi kơ ƀing đah kơmơi lơ̆m đih apui. Anŭn yơh ta lĕ ƀing gơñu, ƀing pô buai anŭn pơjâo mơ̆n. Anŭn yơh ƀing pơjâo hiam, ƀing pơjâo thâo pơsuaih mơnuih. Anai yơh tlâo čô anai. Anŭn yơh Jrai ta lĕ pơjâo, yua kơ gơñu rơgơi, hrăm, lăng đĭ, tui dŭm boh pơtŭ amăng rơngit. Hăng gơñu anai anŭn ñu hmâo tơlơi yang pơthâo brơi dơ̆ng mơ̆n. Sa boh pơtŭ hling hlang anŭn pơƀuh pô pơtao phrâo tơkeng. Yua anŭn mơ̆ng kah hăng ta dưi lĕ yơh Jua Adai pơtrŭt. Anŭn yơh gơñu tơgŭ mơ̆ng čar ataih nao kah hăng lơ̆m rơnŭk anŭn rơbat tơkai ƀôdah đĭ aseh đôč. Anŭn yơh nao anŭn truh pơ čar Israel. Anŭn yơh tơlơi Khua Yang Adai iâu abih bang ƀing ta mơ̆n. Kơ yua dah ƀing ta ƀu djơ̆ ană Israel ôh. Samơ̆ ƀing ta ană čar kơwar hăng Khua Yang Adai iâu ƀing ta kiăng kơ čơkă tŭ Yêsu Khua, Pơtao ta, Khua ta, Pô pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh jơlan ƀing gơñu nao anŭn sĭt nik tơnap biă mă, gleh biă mă. Samơ̆ amăng tơlơi pơmĭn mơnuih ta anŭn, pô pơtao sĭt yơh ñu tơkeng rai amăng sang pơtao kơ lĕ, amăng kơđông prŏng. Gơñu tui tơlơi gơñu pơmĭn anŭn hăng jing ƀu ƀuh tah boh pơtŭ. Tơña pơtao Hêrôdê. Hêrôdê ñu tơña arăng pơkŏn dơ̆ng ƀing pô hơduah ƀing anai. Hăng ƀing gơñu lĕ, ƀing gơñu ĕp amăng hră hiăp Adai. Hăng lĕ ƀơi Betlehem yơh. Anŭn ta thâo laih pơtao Hêrôdê anŭn, ñu ƀu gưt ôh arăng pơkŏn ngă pơtao. Sua mă grê pơtao ñu. Yua anŭn ñu pơmĭn amăng dih brơi arăng nao hlâo, kơ arăng pơthâo brơi, hăng ñu amra nao pơdjai lui čơđai. Hăng ta thâo laih ñu kơ yua dah ƀing pơtao anai ƀu glaĭ tah, ƀu glaĭ hăng Hêrôdê ôh. Kar hăng yang hiam pơthâo brơi kơ gơñu, yua anŭn gơñu tui jơlan pơkŏn. Hêrôdê hil hăng pơđar ƀing tơhan nao pơdjai abih ƀing čơđai mơ̆ng 2 thŭn kơ trŭn, ta hmư̆ laih anŭn. Anŭn yơh tơlơi ñu anŭn ƀu hiam tah, ƀu jing sat yơh. Yua anŭn yơh ƀing ta hmâo lu mơta pơƀuh brơi kơ ƀing ta, iâu ƀing ta, kiăng kơ ta sem Yêsu, kiăng kơ ñu ngă pơtao ta, kiăng kơ ñu ngă khua ta, kiăng kơ ñu pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Mơnuih rŏk jơlan laih. Tơdah ta kah hăng djŏp rơngit lŏn anai, hmâo tơlơi pơƀuh hăng iâu ƀing ta. Ih hmư̆ lăng amăng pran jua ih sĭt nik Yêsu Khua iâu ih. Hăng ih tui ñu, sĭt yơh ih bưp lu tơlơi tơnap, samơ̆ anăm tui ôh akŏ glô amăng tơngia mơnuih ta. Anăm pơmĭn ôh tui mơnuih ta, tui Jua Adai git ba đôč. Hăng ih amra ƀuh Yêsu Khua ƀu djơ̆ tui hăng mơnuih ta pơmĭn ôh, biă dah ñu jing sa čô čơđai muai tơdu rơmuăn, ƀun rin hin tap. Hăng rơkâo Yêsu Khua Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo čơkă tŭ ñu jing Khua ta. Rơkâo Yêsu Khua hăng Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo bon kơkuh kơ ñu, tŭ ñu jing Khua ta, hăng pơyơr djŏp mơta tơlơi ta kơ Yêsu Khua. Tui anŭn yơh Jrai ta juăt ngă laih lơ̆m ta mŭt đaŏ. Ta iâu laĭ tui hră hiăp Adai. Laih anŭn ta čơkă tŭ nô Yêsu Khua ngă Khua ta. Lơ̆m hlâo dih ta lĕ ta pơyơr mơ̆n drơi jăn pran jua ta kơ Yêsu Khua. Hăng anŭn yơh jơlan ta mŭt đaŏ. Hăng ta thâo laih, lơ̆m ta čơkă tŭ Yêsu Khua ngă Khua ta, ñu amra pơñŭ ta amăng Jua Adai. Hăng ta jing ană Ama Adai. Jua Adai amra pơtô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta. Jua Adai đôč brơi kơ ƀing ta thâo kơkuh đaŏ tui Khua Yang Adai kiăng. Kơyua dah Khua Yang Adai tui hăng Yêsu Khua laĭ, ñu yơh Jua, hăng ñu kơnơ̆ng kơsem ƀing pô kơkuh đaŏ kơ ñu amăng jua hăng tơlơi sĭt. Tui anŭn yơh, ta jing ană Ama Adai. Ta dưi dŏ hrŏm hăng Ama Adai, amăng sang Ama Adai, hlŏng lar. Kăn kơ ta, tơdah ta ƀu čơkă tŭ ôh Yêsu Khua jing Khua ta, jing jơlan kơ ta, jing tơlơi hơdip kơ ta, jing tơlơi sĭt kơ ta, ta ƀu thâo nao pơpă ôh, ta ƀu thâo jơlan ôh. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo kah hăng iâu, ñu iâu laĭ ta, brơi kơ ta thâo ŭt glaĭ hăng ñu, hăng tui ñu, pơyơr djŏp mơta kơ ñu, hăng jao djŏp mơta brơi kơ ñu. Tŭ ñu jing Khua ta, jing Pô pơtlaih ta. Amen. Yang ni pô pơpŭ pran jua.